Ito kanito mga idol, at timan ni Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Police Report. Idol Dennis, please go ahead. Na sagsugatan iti mansa nga rider sa motorsiklo, kalpasan iti panangadungpar, iti masapay nga lugan, iti iliti pasogin Ilocos Norte, partikular iti barangay 13 iti Naglikuan. Ti Toyota Innova kaya ti durong tagnagan kanti Piernes nga agtawan iti adandom ng atawan agdamang sangkungan bayan member iti iti pasukin at barangay 19 durong iti pasukin Ilocos sa Norte. Dati met may isang motorsiklo nga Mio durong met tagnagan Mark Anthony Agregado Morales na agtawan talupulong tapat sa barangay Bonpolgas, Bayobong, Nueva Vizcaya. Sa investigasyon, iti Pedro Ponce, iti Rabi, ito na nakamatatang lugan, iti mandaraman, iti panapabagatan na iti highway, nga isarunon na, dato'y may kadwang lugan, motosiklo, na isumitan, dato'y panakadungpar, dato'y likod na, Idol Lorenz, Gabuda, ito na control ti Manubera, pagbaliktad ti rider iti kalsada. Nitry, iti Regio, para iti panakataning iti suwad na, imitransfer iti Grasma, para palang na panakaagas na. Iti driver, iti Innova, kaya dito nga hindi ka nagsambat lain sa pamamuan, damit na itay perdisyon iti damages iti lugar na Idol Lorenz. So itatama, mandarabala iti saritaan iti both parties, iti napasabak na bigla accident iti natakamat na lugar, partikular iti iliti Pasukin, Ilocos Norte. Iti sa Balipay na Bangir, ada iti napili ng one person, iti iliti Corimao, babaen iti CIDG, nabigbig dato'y napili ni Edward Kiteng de la Cruz alias Edward de la Cruz, nagtawan ti dapulo ketupat, agintay iti barangay Gaang, Corimao, Ilocos Norte. Napili ni de la Cruz, babaen ti bilag ti warrant of arrest, kinapurukat manipod iti korte, kabuti kaso ng acts of lasciviousness. May rekomendaran iti 30,000 pesos sa piyansa, tinatakamat at ang akusado na kwarpo ti pulisya, dito yung nagakamat nga suspect, baban sa IDG, para palang kanato'y panakirwarant na iti korte, nagtaudan iti kaso na. Manipot ti branch 2, iti sirad ti Lawag. Sa Balipay, tata nga wanted person, iti natili manipot pa iti Corimao, Ilocos sa Norte, babayan iti panagdinulig iti Maritime Police, ken iti PNP kontra itagnagan Eddie Rosete, alias Jerry Palafox, nagtaon sa patapulog siyam, sa Manalon, agindag iti Barangay 7B, Santa Cruz, iti Padog, Ilocos Norte. Iti panang-restar, iti akusado, iti manipot iti Barangay Poblasyon 1, iti Corimao, babayan iti panag-report, iti nakamatatang informante, isip na po nag-responde iti lugar, kaya ito, nanatiliw iti suspect, kabupalang kaya iti kaso ng attempted murder. Iti akusado, kaya medical examination, sakbay, fine nga na warrant, iti korte, nga nagtaudan iti kaso na, manipadamis pati France 18, iti sirad, iti Batak. Iti sa Balipay nga Bangir, iti bet panakatiliw, iti kaso na ito'y suspect nga trespassing ken kasamitan ti violation iti Article 283, dahil makungkulang unjust vexation. Iti August 21, dahil nadakamatatang akusado nga agtawan tinamapulog ket pito nasawaan may isang Manalo naginig iti Barangay Lacuben, Balog, Ilocos Norte. Natiliwisyo na babaen ti pileg iti warrant of arrest, gabukol iti may pagrup nga panagapukan na iti kayo ngawan iti pamakada iti akin kukwa iti bakyad iti agnagan Justiniano Alienda
nga 20 ket Pilba agin nagpatlang ti nakama sang barangay na medical examination iti suspect kala sakbay nga nai turnover iti korte nga nagtuodan ti kaso na nga trespassing asamiten na ti unjust vexation. So ito lang Idol Lawrence, iti pasama ko tayo talas at 24 oras kim adarete agwarawaras nga CCTV footage na tinapasama ka disgrasya na ti may isang motorsiklo ken iti patrol vehicle iti assured iti lawaga. Numalagid mo Idol Lawrence, Yes. that the blatter ket adati ni parukat manipod iti PNP nga kinontramat dagiti aking kabagyan may basar ka iti footage iti CCTV camera iti nakapasamakan iti krimen makikita dati footage iti camera nga dati motorsiklo ket nagbeigid or the iti kadwada Tricycle. o tricycle at tapos yung tricycle ijay kinati motorsiklo idi ta aggoza nga mapan iti kalsada na bigla nga nagsusulpot dati patrol car na sumapen dati panakadungpang da Idol Lawrence. Ngem amo Idol Dennis, adetang pasama ket ti panangilawlawag ni Apo Police Captain Rudy James Hacalne aket tinawagan na dagitoy rinadyoan na dagitoy driver iti patrol car. Gapot ada iti napasamak nga nakarakaro pa nga aksidente iti paset na iti Gilbert Bridge iti daytang oras kati amo ti gaduan aket Cymex ngam saan mat gayam nga talaga mat gayam nga ti involved pa iti Gilbert Bridge ket detoy no ditoy agriro detoy talaga nga modelo nga motorsiklo data jaka mo no ADV jay nga talaga na warwara pa iti sangwanan na Idol Dennis. Idatan ti saan nga masinunoo iti pamilya aket syempre apekano saan nga nagwangwang dijay police patrol car ket timot sungbat ni Apo Hacalne aket nag-anak nagblinkers kano mat ano kano makitam nga adati blinkerson akat saan kan nga lumaslasat nga nakablinkers digiti kameng ti PNP data iti pag sisinong batan itata digiti kampo ti pamilya and of course sungsung batan mo lang iti bang ti PNP Idol Dennis. One time nakamat pa iti site iti pamilya nga rumrumwar nga awang ti lisensya na kanong at kanong nagkaya Idol Lawrence. Tanabit pa nga na-renew dati lisensya dati biktima Idol Lawrence. One Idol Dennis at ti kunada nga di ba idi umuno nang interview ket kunati pamilya nga awan iti wallet ana pa di jay dagitoy gamgamit dagitoy biktima ngem only to find out adamot gayamon iti sidong iti PNP Traffic Division iti Syudad Tilawag. So tanggal de jay so dagitoy ko igir mo matatang side na iti pangir isut ka po nang to be safe masapula pati ang nating agman maneho tapos separately kan itikas ko nga pasama. Dapat po lang muna ko si Kwarpo ti Pulisya Idol Dennis Salitio Tata Armen. IFM News. IFM News. Police Report.